Nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg hmov thiab tshua. Hmo no kuv yuav los muab ib zaj xwm txheej coj los tham rau nej mloog. Hmo no yog hmo tim 14, 8 hli ntuj xyoo 2019. Qhov xwm txheej no yog tshwm sim nyob rau sab xeev Xiav Khuam, moos Noom Hej. Qhov no yog ib qho xwm txheej uas txaus ntshai thiab txaus xob taub hau kawg kiag li na. Nej sim pab mloog thaum pib rau thaum xaus thiab seb ho hais mus zoo li cas, txaus xob plaub hau npaum li cas yom. Zaj no mas nws yog ib zaj uas tsis tau pom dua thiab, vim yog yus khav theeb. Nyob nyob ces txawm muaj uas cov laus na yom, cov laus lawv mus liaj mus teb los txog ces lawv txawm pheej los zaum sib tham hais tias yog ntsib poj ntxoog, ntsib poj ntxoog rau tej ya kev ya ncua. Hais li no ces yus txawm niag tub hluas ces yus txawm xav hais tias ua cas yus, lawv niam hais ua luaj li yus twb tsis tau pom ib zaug, yus no mus tham hluas nkauj ntuj teb tag hmo mam los los yeej tsis pom poj ntxoog qhov twg na, cas cov laus no es mus liaj mus teb los xwb es ho mus pom poj ntxoog. Yog li no kuv thiaj li teb lawv hais tias ua cas nej pom poj ntxoog ua luaj, kuv no mus yog ib tug tub hluas, kuv caij tib lub tsheb kauj vab xwb na, kuv mus tham hluas nkauj ib hmo, kuv mam los los yeej tsis pom ib tug poj ntxoog qhov twg, twb mus tau ntau ntau lub niaj lub xyoo no lawm ua cas ho yeej tsis pom poj ntxoog qhov twg. Es nej ho tias nej pom poj ntxoog no mas kuv tsis ntseeg kiag li. Yog pom mas kuv tus no mus hmo ntuj kuv haj yam pom tshaj nej. Tiam sis mas ua cas nej ho mus liaj mus teb los xwb ne nej ho pom poj ntxoog ua luaj. Tiam sis yus tsis paub hais tias cov poj ntxoog no los yog nws tawm lub sij hawm twg yom. Yus ces yus pais thaum twb ho tsaus tsaus ntuj lawm, twb tsis tau kaj ntug yus twb ho los lawm. Ua li no ces yus tsis pom poj ntxoog ne. Ho cov laus ces lawv hais tias cov laus mas ib txwm neeg nquag nquag ces mus tom liaj tom teb ces mus ces lawv hais tias mus ntxov dhau ces nim no uas aub ho pw ntawm qhov rooj ces tsuj aub, rov qab, nim no khwv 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 ib hnub rov qab los txog, rov qab los ces twb tsaus ntuj mam los, ces los ces ho tsuj qav tom tej kev xwb, vim tias lub sij hawm ntawd qav tawm tuaj noj tuaj yos noj yos haus. Ces lub sij hawm ntawd kuj ho muaj poj ntxoog los muaj tej nyuag dab tuag dab xyw ub no tawm los tawm lub sij hawm thaum ntu ntuj sia ntawd. Ho yus ces yus tsis paub ces yus tseem pheej xav ib yam li pas tas kuv hais ntawd xwb, xav tias cas yus mus hmo ntuj tag npaum ho tsis pom poj ntxoog qhov twg, es cas lawv ho pheej hais tias muaj poj ntxoog. Ces nyob nyob ces kuv muaj hnub nyoog li ntawm uas 16 los 17 xyoo no lub sij hawm ntawd, puag xyoo 1993 los 94 no ntawd na kuv na. Ces kuv txawm nyob peb lub zos Xeeb Fas no ces kuv txawm nim no uas tawm kawm tag hauv zos na yom, kawm tag hauv zos lawm ces kuv txawm tawm mus kawm rau hauv nroog. Nroog no ces peb lub nroog no hu ua nroog Noom Hej lossis yog nroog Looj Hej no na. Tawm ntawm peb zos mus rau lub nroog ntawd ib nyuag ncua kev lawm thiab, muaj li 17 los 18 kilomev ntawd lawm na. Ces nws yog deb kawg thiab. Yog mus ko taw ces siv sij hawm ib hnub los yeej ib hnub thiab. Tiam sis mas nim no uas lub sij hawm ntawd peb muaj cov tsheb kauj vab caij lawm ces peb kuj siv lub sij hawm ntawd kuj tsis ntev npaum cas thiab, li kaum tawm nas this los yog 20 nas this xwb kuj txog thiab. Ces kuv thiab kuv tus kwv wb txawm, nim no uas kuv tus kwv ntawd mas nws lub npe hu ua Nplooj no, ces nws thiab kuv wb txawm mus kawm ntawv pem nroog. Txog hnub niaj vas xuv ces wb ho los tsev. Ces hnub vas thiv yuav tsaus ntuj ces wb mam ho rov qab mus. Ces hnub ntawd ces wb txawm mus ua liaj ua teb thiab mus tab tom li ntawm 3 moos los 4 moos ces wb los npaj wb yuav mus hias no ces wb kuj pais liaj pais teb los txog ces wb kuj npaj kiag zoj zeeg me ntsis txhuv noj thiab nim no tej lus thij los sis hais cov tsheb kauj vab ntawd. Wb rov qab mus pem hoo hias no ces mus txog ntua pem, wb kuj mus txog ntua puag pem nim no uas lub zos lawv hu ua zos Pas Ntxhw no na. Nej cov nyob ze cheeb tsam ntawm lub nroog Looj Hej no nej paub zoo kawg, tiam sis cov thiab tias tsis tau paub thaj tsam no kuv piav qhia rau cov tsis tau paub na. Ces cov nim no uas taug txoj kev ntawd mus txog ntua ntawm lub zos Pas Ntxhw ntawd na, nto plaws rau pem lub dawm es ntsia ntsoov rau tim Nab Kuas, lawv hais tias lub zos Nab Kuas na yom. Ces ub, ntu kev ntawd yiag txias rau nrad ntag ces wb txog ntua qhov ntawd ntag na. Txog ntua ntawm qhov lem hlo tshwm plaws ntawd rau nrad ces ua cas los teb yawg los nrad los, tib tug niag dawb paug cuag niag doctor los nrad los ntag. Lub sij hawm ntawd ces tab tom tsaus ntuj kiag uas pom neeg tsis tseeb ntawd ntag lauj. Ces yawg ntawd txawm los tib tug ntseg ntsees ho siab siab los nrad los ntag. Ces kuv txawm hais rau niag kwv Nplooj hais tias, yawg, pais sab tom no lauj, los lawm sab tom no, los nrad los tsam sib phoom no. Ces tus kwv ntawd txawm lov hlo lub niag lus thij los yog lub niag kauj vab los rau sab ntawm kuv sab tod ntug kev tod. Taug txoj kev tsheb lawm ntawd tsis yog tom tej nim no kev av li. Ces txoj kev tsheb ntawd ces kuv txawm mus rau hauv plawv tsawv ho nws mus rau sab tom ntug kev sab tod, sab xis sab tod. Ces ua cas ntsia no has txawm sim los tug nim no dub nciab ti nkaus ntawd lawm ntag. Tos nco xwb lauj, yeej tsis yog ntev ntev lauj, tos nco yawg nyuam qhuav lem hlo rau sab tod xwb ces tig rov qab ntsia nrad xwb, kuv nyuam qhuav lem hlo ntsia yawg xwb ces twb ti ntawm kuv ko taw lawm. Ces kuv xav zoj tias ua cas xyov yog niag aub los niag dab tsi li lauj zaum no. No ces cas cia li lem hlo cia li los kiag yuav luag chwv kuv txawm ko taw ntag. Kuv ceeb kiag thaum ntawd kuv ceeb kiag ntag na ces kuv, nws niag dab tsi os? No ces niag kwv ntawd sawv tsees tuam kiag lus thij sab tod, twv kiag kuv ntej ntag thaum ntawd. Ces kuv saib zoj tsam no xyov yog ua li no ces xyov yog li cas li lauj, kuv cia li sawv tsees tuam kiag tam sim ntawd caum yawg qab thiab lauj. Ces yawg mas yawg nqa tib lub khaub hnab thiab lub toob nyem nyob hauv hnab xwb os. Ho kuv ces muaj ib lub niag khaub hnab ntim tus niag qaib thiab no thiaj zoj rau tom pob tw, dai rau tom pob tw tsheb kauj vab ntawd. Cas es niag qaib ho quaj thiab lauj, lub sij hawm ntawd ces wb khiav ceev lawm ces ntshe thawv niag qaib quaj ces tsuas hnov lub suab qaib mus qauv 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 tom qab tuaj xwb lauj. Vim tias kuv nqa niag lau qaib loj coj mus tu tom hoo hias ne, nim no tau tso sib ncaws ua si thiab no ne. Ces xyov yog niag no ua poj ntxoog ntawd los muab niag qaib tsuab los xyov ua cas li lauj. Ces qaib quaj tas zog ces wb yeej tsis xom cai li na, khiav ceev li ceev caws hav ntawd phaj ntawd puag tid na, ti nkaus puag tim txoj kev hav tshauv tuaj tshuam, kev hav tshauv qub ntawd lauj. Tuaj tshuam wb mam li nco qab sib nug sib tham hais tias yawg, koj pom niag zoo li cas? Kuv nug yawg li ntawd na yom. Ces yawg mam piav tias, es thaum los nrad los ces tus dawb paug zoo nkaus li hnov ris tsho, lub tsho ntev ntev dawb paug ne, zoo nkaus niag kws kho mob ne. Ces kuv mam li tias, es thaum los pem no ne ho yuav ti wb ntawd zoo cas? Ces nws kuj piav kuv hais thiab, los ces tos nco xwb ces tib tug dub nciab qig qig taub ho zoo nkaus niag aub los li lawm, nkag kiag los rau ntawm uas koj sab ntawm koj ko taw ne ces kuv saib zoj zoo nkaus li los li ntawd ces kuv sawv tsees tuam kiag lub thij tuaj mus ces yeej tsis nco qab hais tias nqis hav los yog tsis nqis ces yeej tuam lub thij tuaj mus ti nkaus tim no li xwb. Ces kuv los kuv hais tias kuv yeej pom li koj hais thiab. Los ntawd los yeej tug tib tug dawb paug tab sis mas cas lub sij hawm hais kiag koj rau tod, koj los kiag rau sab tod xwb ces ua cas cia li tib tug dub nciab ho tsaus nyos los rau ntawm kuv txhais ko taw ces kuv, xyov yog niag dab tsi lauj ces kuv xav zoj li no ces kuv thiaj, ub niam, niag dab tsi os no ces koj cia li sawv tsees tuam kiag lub thij lawm ces kuv cia li caum koj qab tuaj mus xwb ces koj ua ntej kuv lawv qab ces kuv niag qaib mas quaj nrov tsis nrov thiab ces kuv mas ntshai tsis ntshai li yawg. No ces nim no niag kwv no thiaj hais rau kuv tias ua cas twb nqa lub teeb nyem no hauv hnab no ua cas tsis nco qab muab nyem saib ne? Kuv tias tsis saib li os, zoo ntawd koj yuav cas saib lawm na, tos nco xwb twb tuaj lawm ne yuav cas saib. Txaus ntshai tas npaum li ntawd li. Ces wb txawm sib tham sib tham no ces cia li mus lawm ces wb cia li mus pw pem wb lub chaw pw pem hoo hias pem ces yeej ntshai kawg thiab na, yeej tsis tuaj dab ntub li. Lam pw ib nyuag hmo ntawd tag kis ces mam li kaj ntug ces mus hoo hias ces pheej los pw los pw ntawd ces cia li tsis nco qab hlias heev lawm ces thiaj tsis nco qab ntshai lawm xwb. Ces zaj xwm txheej no yog ib zaj uas txaus ntshai thiab txaus xob ib ce kawg kiag na. Rau cov kwv cov tij leej twg nyob ze zaj uas nim no Noom Hej no na yom, peb lub nroog Looj Hej no, nej tau mus mus los los txoj kev ntawd los nej yuav tau muaj nim no qhov ceev faj thiab. Vim tias ntu kev ntawd lub sij hawm thaum wb ntsib li ntawd tag ces nim no wb mam tham tham rau cov laus ces lawv ho tias qhov kev ntawd ces twb muaj ib tug nim no uas dab laug yom, ib tug ntawd peb hu ua dab laug no ces tus dab laug Paj Zeb no nws twb nim no mus hauj lwm los txog ntawd nws twb los nim no ntsib ib zaug thiab hais no. Ces nws tseem ntshai tshaj wb thiab no, ntshai tshaj wb thiab. Tiam sis nws twb tsis yog caij tsheb nim no kauj vab li wb lawm, nws caij lub tsheb motorcycle lawm. Ces los ces tib tug dawb paug thaiv nws kev no qhov ntawd na. Thaiv nws kev ces nws kuj nrog cov phooj ywg los haus dej haus cawv me ntsis nws mam los txog ntawd ces ua cas tib tug dawb paug ho tsis mus qhov twg li cia li thaiv nws kev ntawd no na. Ces nws cia li tsis pom qab yuav ua li cas li, yuav rov qab los tsis khwm, yuav los los kuj tsis khwm. Ces cia li nres tsheb cav ntawd tawm qhov muag cia rau ntawd ces nim no ib pliag zoj ces cas nws ib nyuag ntsais muag zoo ib yam li yus ib nyuag ntsais muag xwb ces ua cas tseem tsis pom nws lawm no ces nws txawm cia li caij kiag tsheb cav ntawd los mus na ces ntshai khua li, ntshai khua li ces yawg thiaj li uas tau khiav los mus dhau rau nram tsev lawm. Tsev mas nyob rau sab nram uas pas dej poob qho ne yom, lawv tias pas dej poob qho no ces yawg mam li los mus tsev ces mam tham rau poj niam me nyuam li ntawd tag ces tom qab ntawd yawg mob na, yawg mob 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 yeej mus tsis tau hauj lwm li lawm ntag. Ces lawv mam li uas npaj tau ib khub qaib thiab ib tug npua coj mus hu yawg plig tom qhov chaw ntawd. Ces hu plig tag los ces tau muaj ib lub hlis ntau lawm yawg mam li muaj zog, mam li rov qab cus na ces yawg mam li mus tau hauj lwm dua lawm. Ces yog li no kuv qhia ib nyuag lo li no rau nej cov niam cov txiv cov kwv cov tij, nej txawm ho paub lawm los haj yam zoo, tsis tau paub los nej muaj kev ceev faj rau ntu kev ntawd, nws yog ib ntu kev hais tias muaj tus pheej xav thab yus los sis yog niag poj ntxoog ntawd nws pheej muaj ntsis tawm lub sij hawm thaum ntuj yuav kaj los sis ntuj tu ntuj sia li tej laus kha hais ntawd. Es sawv daws ho muaj xob tib li ntawd yom. Es kuv muab coj los tham xaus li ntawd, es mam li ho sib ntsib dua los yog mam li mloog dua lwm zaj tom ntej no na.